Emyn 135, hymn 135. Diolchwn o'ch I Dduw, a llaw a llais a chalon, cans ryfeddedau mawr a wnaeth I ni blant dynion. Dyddiau'n mebyd ni, a'n cynner Gymreg wan, dirif yw'r doniau hael, a ddawn ddibaid un rhan. Boed clod a mawl I Dduw, y tad a'r mab byth bythoedd, ynghyd a'n ysbryd glân, yn entyrch nef y nefoedd. Y Duw sy'n dri yn un, o'r dechrau hyd yn awr, a beri eto'n un I dragwyddoldeb mawr. Emyn 135. Wel, bore da. Diolch yn fawr I chi am y gwahoddiad I fod yma gyda chi bore yma ac I gynnal yr oedfa hon. We're delighted to be here in Eglwys Gymraeg, Canol Llundain, having the opportunity to make new acquaintances and to spend time together as members of Tabernacle in a different context. A chyflwyno gwasanaeth mewn amgylchedd newydd I sawl un ohono ni. Ac wrth gwrs, mwynhau cwmni Rob yr un pryd. Now, Rob was a student teacher at the school that I attended, the secondary school, as we discussed last night when we all went for supper in Chinatown. And in fact, it was during my time at school. Fi'n cofio I sgiliau cyflwyno a chyfathrebu fe o'r cyfnod pan oedd e'n athro ifanc, and he's clearly still making good use of the excellent oratory skills that I remember from Ysgol Ystrade in Llanelli. Ond, does dim angen I fi sôn wrthoch chi am Rob, a fe ofynnodd Marc I fi I gyflwyno y criw sydd ma heddi o'r Tabernacle. A'r thema. So, the theme chosen for this service is hands, dwylo. Mae'r gair dwylo yw weld 464 o weithiau yn y Beibl Cymraeg Newydd. But no need to worry, we're not going to go through
the 464 biblical references to hands this morning. Ond, un o'r cyfeiriadau yna nath taro tant gyda fi wrth feddwl am thema bore yma oedd adnod o lyfr Ecclesiasticus, llyfr sy'n cydnabod bod llaw Duw ar ein bywyd ni. A'r adnod yw adnod 14 o bennod 40. Wrth agor ei ddwylo, caiff dyn lawenydd. He who opens his hands shall rejoice. Sôn am heilioni pobl yma'r adnod, mae'n debyg, ac am barodrwydd pobl i roi. It's a verse about generosity of spirit bringing joy. And that's how I feel in giving these young people a brief introduction. Mae'n destun llawenydd i fi felly gyflwyno'r bobl ifanc mae chi, oherwydd eu parodrwydd nhw i gymryd rhan a'i cyfraniad cyson nhw yn y tab. Mae gyda ni yma ddisgyblion o flwyddyn 7 i 12 o ysgol Cwmrymni, sef Hawys a Gwydion, yn ardal Caerffili, ac ysgol Plasmawr yng Nghaerdydd, sef Mia, Gethin, Elen, Hanna a Gwen. A mae'n ddau fyfyriwr wedi teithio'n bellach na ni, o Lerpwl a Glasgow i fod gyda ni. Felly diolch i Noah ac i Gwion am wneud yr ymdrech i gyrraedd Llundain. A diolch hefyd i Mark a Rodri a Rob am drefnu'r cwbl. So, in thanking them for their willingness to take part, I hope very much that this service brings you joy. Ac i ddechrau ar hynny, fe fydd Hawys yn dod mlaen i ddarllen i ni nawr. Diolch. Iesu'n ymddangos i'w ddisgyblion. Ioan 20, adnodau 19 i 29. I'll be reading from the book of John, chapter 20, verses 19 to 29. Un noson honno, sef nos Sul, roedd y disgyblion gyda'i gilydd. Bod y drysau wedi eu cloi am fod ganddyn nhw ofn yr arweinwyr Iddewig, dyma Iesu'n dod i mewn i'r stafell yn y canol. Shalom, meddai wrthyn nhw. Yna dangosodd ei ddwylo a'i ochr iddyn nhw. Roedd y disgyblion mor hapus pan welon nhw'r arglwydd. Yna, dwedodd Iesu eto, Shalom, yn union fel anfonodd y tad fi, dwi hefyd yn eich anfon chi. Wedyn, chwythodd arnyn nhw a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. Os gnewch chi faddau pechodau rhywun, bydd y pechodau hynny yn cael eu maddau. Ond os fyddwch chi ddim yn maddau nhw, fydden nhw ddim yn cael eu maddeuant. Iesu'n ymddangos i Thomas. Doedd Thomas ddim yno pan wnaeth Iesu ymddangos. Thomas oedd yn cael ei alw yr efaill, un o'r 12 disgybl. Dyma'r lleill yn dweud wrtho, dyn ni wedi gweld yr arglwydd. Ond ei ymateb oedd, nes i mi gael gweld yr hoelion yn ei addurnau, a rhoi fy mis yn y briwiau hynny, a rhoi fy llaw i mewn yn ei ochr, wna i byth gredu'r peth. Wythnos yn ddiweddarach, roedd y disgyblion yn y tŷ eto, a'r tro hwn roedd Thomas gyda nhw. Bod y drysau wedi eu cloi, daeth Iesu i mewn a sefyll yn y canol a dweud, Shalom. Trodd a Thomas a dweud, edrych ar fy addurnau, rhod dy fus i fewn ynddyn nhw, estyn dy law i'w rhoi yn fy ochr i. Stopia amau, creda. A dyma Thomas yn dweud, fy arglwydd am Duw. Rwy ti wedi dod i gredu am dy fod wedi fy ngweld i, meddai Iesu wrtho. Mae'r rhai fydd yn credu heb weld yn mynd i gael eu bendithion fawr. Daeth Iesu i'r byd, nid fel glad weinydd neu athronydd, ond fel sair coed. Dyn arferol, dyn fel ti a fi. Dyn a oedd yn gwneud byrddau a chelfi drigolion tref dibwys Nazareth. Mae'n ddigon posib nad oedd Iesu yn sair coed da ar y cychwyn. Roedd angen arno i ddysgu ei grefft, ac mae hwn yn wers i ni heddi.
Wrth droi at ffydd, yn aml mae pobl yn chwilio am quick fix, rhywbeth cloi a hawdd i leddfu poen. Ond rhaid ymarfer ffydd, fel bod rhaid ymarfer crefft, gydag amser daw yn gymorth. Fe dreuliodd Iesu mwy amser fel sair coed nag y dreuliodd yn ei wynedogaeth. Dwi byth yn rhy hwyr i droi at Grist. Mae yna yn barod i'n derbyn pryd bynnag fyddwn ei angen. Ti fi'n cysegru maint y sair a thioed waith a'n weddi dair. Sancteiddia ni a dyro fod ein gwaith a'n gweddi dy glod. Roedd Iesu wedi hyfforddi fel sair coed, ac yn yr un modd rhaid i ni hyfforddi ein ffydd. Nid yw'n dod yn hawdd, ac rhaid i ni dderbyn hyn. Jesus was a carpenter, a normal fellow like you or I, yet he became the greatest preacher ever known. It's never too late to turn to Christ. He is ready to accept us whenever we seek him. Iesu fel garddwr. Mae'n arwydd o cael bod Mair Magdalen wedi meddwl mai garddiwr oedd Iesu. Dyn a fyddai wedi cael pridd o dan ei ddwylo. Roedd yn ddyn normal. Dyn a oedd yn gyfarwydd a gwaith caled. Eto, dyn fel ti a fi. Ac mae gan Dduw habit o ddefnyddio pobl arferol i wasanaethu a dosbarthu ei neges. Beth mae hyn yn dweud wrthyn ni? Does neb rhy fach a rhy ddibwys i gynnal gwaith Duw. Does dim rhaid bod yn berson uchel dy barch a statws uchel fel Rob Nichols fan hyn, mwyn rannu neges Duw. Y gweithwyr, y pobl ar y llawr, mae Iesu yn uniaethu gyda ni yr un fath. A fel bod garddwr yn adnabod yr ardd, mae Iesu yn ein hadnabod ni. Mae'n gwybod ein anghenion ac yn ymateb iddynt. Mae'r aeth o Fethania ymhell cyn toriad gwawr, ceisiau fedd ei arglwydd yn ei hiraeth mawr. Gofyn wraith i'r garddwr, syllodd ar ei wedd, yntai a hatebodd, Mair, my fi yw ef. Jesus is a gardener. Mary Magdalene thought Jesus was a gardener, a man with dirt under his fingernails, and someone who was no stranger to hard graft. But God has a haml people. Dweud Gristnogaeth yw bod Iesu yn byw ynom ni. Rydym hefyd yn credu bod pawb wedi ei greu ar lun a delw Duw. Felly, ni yw dwylo Crist heddi. Mae Duw yn ein defnyddio ni i wneud gwahaniaeth yn y byd heddi. Ac felly, mae rhaid i ni ddefnyddio'r pŵer yma, mae Duw wedi rhoi ni i wneud gwahaniaeth, i rannu ei neges ac i wneud y peth iawn. Cariad. Dyna yw neges sylfaenol Cristnogaeth. Gos wnawn ni unrhyw beth werth chweil yn y byd yma, gwnawn yn siŵr bod ni'n neud e gyda chariad. Gallwn profi Crist y sair coed, Crist y garddwr, ymhethau cyffredin bywyd. Gwen cyfaill, sgwrs gyfeillgar dieithrin, byd natur a'r ser a'r lloer. Ond dro i'n weld nad oes i ti, na thraid na dwylo, ond ni'n traed a'n dwylo ni. Love is the simple principle that Christianity is based on. It is up to us to ensure that this principle is still found in society today, in a world that is ever-changing. Arglwydd, gad i ni brofi dy gariad ar bob adeg, a gad i ni rannu hwn gyda phawb o'n hamgylch ni. Fel dywed yr ymynydd, dyma'r cariad mwyaf ryfedd a fi erioed. A boed i ni rannu'r ryfeddod yma gyda'r byd. Amen. Cyd-ganon Emyn Rhif 94, hymn 94. Am y llaw agored raslon, molwn heddiw ddew yn ef. Morddi derfyn yw y roddion a gyfrenir ganddo ef. Ffyddlon yw y cariad dwyfol, uwch trienni eog fyd, gyda llaw agored dadol, fyth yn llawn rhoi o hyd. Llaw y tad fi'n hilio'r ddear gyda mana glân y nef. Ninnau heddiw yn ddiolchgar roedd yn foliant iddo ef. Boed i'r llaw agored dirion, fyth gysgodi uwch fy mhen, caffwy fynd ddi noddfa gyson, nest o dadreu'r nefoedd wen. Emyn Rhif 94.
Gweddïwn, let us pray. Dduw ffyddlon a chariadus, ti sy'n dad ac yn fam ac yn deulu cyfan i ni. Diolch am dy gwmni yn y capel hwn y bore yma, ac am dy ofal drosom yn yr wythnos a aeth heibio. Diolch am fod wrth law i wrando ar y weddi hon ac ar bob gweddi dawel a gynigir i ti. Sylweddolwn fod cyfrifoldeb arnom i fyw mwyn dy fab, i fod yn ddrych i'w gariad. And so we pray with Saint Teresa of Avila, Christ has no body but yours, no hands, no feet on earth but yours. Yours are the eyes with which he looks compassion on this world. Yours are the feet with which he walks to do good. Yours are the hands with which he blesses all the world. Defnyddiodd Iesu ei ddwylo mwyn iachau ac i rannu ei addfwynder. Maddau ni, forgive us when we keep our hands at our sides, when we could be reaching out in love. Defnyddiodd Iesu ei ddwylo mwyn cario beichiau pobl a bwydo'r newynog. Maddau ni, forgive us when we use our hands to take care of ourselves, without any thought for those who are hungry or overwhelmed with adversity. Defnyddiodd Iesu ei ddwylo mwyn croesawu a chynnwys yr rheini na chawsant ei derbyn gan ei cymuned ei hunain. Maddau ni, forgive us when we clench our fists and exclude people simply because they are different from us. Edrychwch ar eich dwylo. Look at your hands. Gan ddiolch i Dduw am y pethau da a wnaeth bob un ohonom, ac am y pethau da a wnaeth teulu a ffrindiau drosom, ac am bob arwydd o gariad gan ddieithriaid. We give thanks for kind hands, led by kind hearts. Meddyliwn am y rheini sydd angen dwylo a breichiau dy fab i'w cynnal yr wythnos hon. Gad i ni gymryd y rôl honno lle gallwn. And we pray that others will open their hands and their hearts in every town and community, in every country, on every continent, where peace and unity have been squandered. Cofiwn yn arbennig am yr angen dybryd am heddwch yn y dwyrain canol, a gweddiwn y daw dwylo ynghyd mewn cymod, ac i ail adeiladu a chanfod ateb parhaol i sefyllfa mor gymleth. We realise the enormity of the situation and task, but we pray that arms are laid down and that suffering ends in Israel and Palestine and in Ukraine and wherever else the need to see fellow citizens first and foremost as humans, as children, as people, has been forgotten. Gad i ni weld pawb fel y gwelodd Iesu hwy, gyda thrigaredd a thosturi, gyda charedigrwydd a chariad. Help us to accept people as you accept them, as people made in your image and precious to you. Gad i ni gofio'r angen i fod yn ddwylo, yn draed, yn llygaid ac yn llais i Iesu, heddiw a phob diwrnod o'r flwyddyn, gan wneud y cwbl dy fwyn di. Amen.
Wel, croeso cynnes iawn I bawb i'n hoedfa yn aelodau, yn gyfeillion ac yn ymwelwyr. A very warm welcome to everyone to our morning service. A mae'n bleser mawr cael ystyn croeso arbennig I ieuenctid Eglwys y Tabernacl, yr Aes Caerdydd, atom y bore yma. Mae cysylltiad clos a cynnes fel chi wedi clywed rhwng yr eglwys hon a Eglwys y Tabernacl ers rhai blynyddoedd. Cyn weinidog yr eglwys, y Parchedig Denzil John, oedd e'n cenad gwadd ar ddechrau'r mis. Bydd eich gweinidog presennol, y Parchedig Rosa Hunt, yn arwen oedfa yma yn y flwyddyn newydd. Ac wrth gwrs, mae e'n gweinidog ni Rob yn un o gyn ysgrifenyddion Capel y Tabernacl gyda Mark John lan fan hyn. Cyn I ni ddo ben a'i ddenu i'r ddinas i'n harwen, a diolch beth bod fe wedi dod. Ni'n diolchgar iawn am hynny. A ni hefyd yn hynod o ddiolchgar I chi bobl ifanc heddi am drefnu oedfa ystyrlon a hyfryd ar ein cyfer. We're delighted to welcome the young people of Tabernacle Chapel, Cardiff this morning. I'm very grateful to them for their lovely, meaningful service. A ni'n awyddus I glywed rhagor wrthoch chi. A diolch yn fawr I Mark John am gyfeilio wrth yr organ ac iddo fe ag I Rodri a Bowen am gydlynu'r cyfan gyda Rob. Bydd cylch trafod yma am 4:30 ac oedfa gymyn heno am 6 gyda'n gweinidog wrth y lliw. And I'm very pleased to announce that in this evening's communion service, Tom McCall, who's from Carmarthen, will be received as a new member. And he's the 7th new member for Eglwys Gymraeg Canol Llundain this year. Felly gobeithio gall nifer yn ni fod yma heno i'w groesawu i'r eglwys. Sul nesaf bydd y Parchedig Robert Parry yn arwen oedfaon y bore a'r hwyr am 11:06. A dydd Mercher fel arfer am hanner dydd bydd oedfa fer anffurfiol yn y neuadd islaw gyda the a chyfle am sgwrs I ddilyn. Mewn bythefnos bydd cinio Addoliad yr eglwys a Rhagfyr y trydydd ar ôl oedfa'r bore. Felly mae croeso cynnes I bawb I ymuno ni, ond gan ei bod yn defnyddio arlwywyr allanol, mae'n bwysig ein bod ni'n gwybod yn iawn faint sy'n bwriadu dod. Cost y cinio yw 30 pint y pen, ac wrth gwrs ni'n awyddus I bawb sy'n eisiau ymuno ni I wneud hynny. A newch chi os gwelwch chi'n dda, ysgrifennwch enw ar y rhestr yn y lobi heddi neu man pella Sul nesa os hoffech chi gael cinio Nadolig. So our chapel Christmas lunch will be on December the 3rd after the morning Advent service when everyone is welcome. But we do need to know the exact numbers attending. And the cost of the meal is £30 per head. So please do add your name to the list in the lobby today or at the latest next Sunday if you'd like Christmas lunch, and we hope you do. Cwrdd chwarter cyfundeb, pnawn dydd Mawrth sydd I ddod, Tachwedd yr 11:20 am 2:30 yn Harrow, gyda'r parchedigion Jeff Williams a Dyfri Gris yn arwen y cyfarfod. Cofiwch ddod lawr i'r neuadd I cael te sydd a sgwrs ar ôl yr oedfa. Do come down to the hall for tea and fellowship afterwards. Ac yn nawr fe ddawn o amgylch I dderbyn eich roddion. Diolch yn fawr.
Emyn 758, hymn 758. Pan fwy fy'n teimlo'n unig lawer awr, heb un cydymaeth ar hyd llwybrau llawr. Am law fy ngeidwad y diolch a fi, a gafael ynof nes gwelaf hi. A phan ddaw braw alwad fawr i'n fan, a'r cryfaf rai o hamgylch o'ch yn wan. Nid ofnaf ddim ei law am tywys i, a gafael ynof nes gwelaf hi. Emyn 758, hymn 758. Iowan 15, adnodau 12 i 17. Iowan 15, verses 12 to 17. Dyma dwi'n ei orchymyn. Carwch eich gilydd fel dwi wedi'ch caru chi. Y cariad mwyaf all unrhyw un ei ddangos ydy bod yn fodlon marw dros ei ffrindiau. Dych chi'n amlwg yn ffrindiau i mi os gwnewch chi beth dwi'n dweud. Dwi ddim yn eich galw chi'n weision bellach. Dydy meistr ddim yn trafod ei fwriadau gyda'r gweision. Na, ffrindiau i mi ydych chi, achos dwi wedi rhannu gyda chi popeth mae'r tad wedi dweud. Dim chi dywysiodd fi dywysiodd chi, i chi fynd allan a byw bywydau ffrwythlon. Hynny ydy, yn llawn o'r ffrwyth sy'n aros, ac i chi cael beth bynnag gofynnwch
ofynnwch i'r tad amdano, gyda fy awdurdod i. Rydyn newydd glywed neges hollbwysig Iesu yn Efengyl Ioan yn estyn dwylo fel cyfaill i ni. Gan orchymyn i ni, carwch eich gilydd fel y cerais i chi. Those were the words of Jesus, commanding us to love each other as he loved us. Fe glywon ni yn y darlleniad sut mae Iesu'n annog ni i gael ein gilydd, gan ddweud nad oes cariad mwy na'r hyn mae'n dangos i ni. Mae eiriau yn glir wrth addo ni i fod yn gyfeillion iddo fe, ar yr amod ein bod ni'n caru ein gilydd. However, what does this mean by loving each other? How can we be a friend, a cyfaill of Jesus through our acts? Clearly, we can show love to each other through friendship and kindness, but Jesus asks us to love each other as he loved us. We must also adopt forgiveness in our love and understanding, so we can empathise with others. Our love is not conditional or dependent on others, but is based in showing the same unconditional love and forgiveness to others as Jesus showed us. Yn enwedig yn y byd cythryblus rydym yn byw yn heddiw, sydd y llawer o ddioddeffaint, mae'n gallu bod yn anodd ceisio dangos cariad i amod am y ddeiant. Mae dim ond angen edrych tuag at yr erchylltra sydd yn digwydd yn Gaza mwyn enghreiffdio'r dioddeffaint yma sydd mor greulon. Wrth feddwl am dan y rhai sydd wedi colli eu bywydau a'i ffordd o fyw wrth fel Hamas ac Israel, gweddion amdanynt ac am heddwch ymysg y gwallgofrwydd. Gweddion hefyd am y doctoriaid a'r gweithwyr sy'n ceisio lleddfu'r dioddefaint hyn sy'n digwydd yn y dwyrain canol ac yn fodlon aberthu popeth i wneud hyn, gan ddangos yr un cariad anhunanol anweth Iesu. Fe glywsom yn gynharach drwy Efengyl Ioan, mae dwylo cyfaill yw dwylo Iesu, ond yn yr un modd, dwylo Iesu Grist yw dwylo cyfaill. Ymysg yr anghyfod a'r trais, rhaid i ni gofio drin yn cyfeillion ein cyd bobl fel Iesu Grist. Hynny yw, rhaid i ni ddangos yr un cariad am y ddeiant a ddangosodd Iesu i ni, a hynny thrwy'n hagweddau am gweithredoedd dydd i ddydd. Boed yn Gristnogion, yn Iddewon neu'n Fwslemiaid, rhaid i ni i ddilyn orchymyn Iesu o garu'n gilydd, serchu'n gwahaniaethau, ac i ddeall am maddau'n gilydd. Trwy hynny, gallwn ni gyd fod yn gyfeillion Iesu, oherwydd dwylo cyfaill yw dwylo Iesu Grist, ac estyn yn dwylo cariad am y ddeiant Iesu i'n cyfeillion yn ei enw ef. Closer to home, we can show this same friendship of love and tolerance too. Outside, whether those are the busy streets of central London or the centre of Cardiff where the tabernacle is, many people suffer from homelessness and are exposed to the cold conditions and hunger. Mae nifer ohonynt yn unig a nifer yn ein cymdeithas yn cefnu arnynt. Rhaid ni ddilyn gorchymyn Iesu o ddangos cariad yn gilydd fel cardden ni a thrin fel cyfaill, yn union mae ef yn trin ni fel cyfaill. Dywedodd Iesu hefyd yn y darlleniad ei fod yn dewis ni i fod yn gyfeillion iddo fe, mwyn i fynd mas a byw bywyd ffrwythlon. Hynny yw, dangos cariad trwy'n gweithredoedd. Rydym wedi dysgu mai dwylo cyfaill yw dwylo Iesu. Mae rhaid i ni hefyd estyn y dwylo hynny o gariad i rai sydd ar gyrion yn cymdeithas. Yn y tabernacl, rydym wedi mynd ati wneud hyn drwy ganolfan glid tair gwaith yr wythnos, gan gynnig le cynnes i unrhyw un anghenna sydd angen bwyd a diod poeth, dillad neu dim ond sgwrs. Trwy wneud hyn, rydym estyn dwylo cyfaill, sef dwylo Iesu, a'r dwylo yma o gariad a chyfeillgarwch. Wrth i ni agosau at ddatblygu gyda'n teuluoedd, rhaid i ni gofio gorchymyn Iesu i garu'n gilydd. We must remember to extend those hands of friendship and love that Jesus commanded us to those most forgotten in our society. Helpa ni i estyn dwylo o gyfeillgarwch hynny ac i garu'n gilydd a byw bywyd ffrwythlon. O Iesu annwyl cymorth ni, i fyw yn agos iawn i ti.
Pan fyddo gwaith y dydd yn faich, o gad i'n deimlo nerth dyfraich. Ond rwy'n weld nad oes i ti, na thraed na dwylo, ond ein traed a'n dwylo ni. O Iesu annwyl rhoi ni, un gronyn bach o'th gariad di. Pan fyddom dro yn ddrwg ein hwyl, tir datom ni i gadw goel. Ond rwy'n weld nad oes i ti, na thraed na dwylo, ond ein traed a'n dwylo ni. O Iesu annwyl cymorth ni, i brofi hedd dy gyfraith di. Pan chwalo man gyfreithiau byd, o tir di ddwyn y darnau nghyd. Ond rwy'n weld nad oes i ti, na thraed na dwylo, ond ein traed a'n dwylo ni. O Iesu annwyl rhoi ni, dynerwch law dy ofal di. Tir datom ni siglo cryd, cartrefi poen ewynog fyd. Ond rwy'n weld nad oes i ti, na thraed na dwylo, ond ein traed a'n dwylo ni. O Iesu annwyl arwain ni, i ganfod gwefr dy deimlo di. Un traed a'n dwylo dyr o nawr, gyffyrddiad grym dy gariad mawr. Fel boen traed a'n dwylo ni, ein dwyn i wynfyd, dy ddiglydd dangnefedd di. Gweddion, let us pray. Father God, we thank you for the service here today and the opportunity for us to meet up and celebrate with each other that Jesus is our loving friend and a Saviour God. We often find it difficult to find the right words to say when we speak about Jesus. Wrth i ni feddwl am Iesu, mae'n hawdd i ni feddwl amdano fel ffrind ac fel arweinydd. Fel un a roddodd bopeth oedd ganddo i wneud i bobl i deimlo'n well ac i ddod â phobl at ei gilydd. Wrth gofio am helpu plant dros y penwythnos yma, meddyliwn am y plant a welson yn Gaza ac yn yr Ukraine a gweddïwn drostynt. The children in Gaza and the Ukraine remind us of the children across the world who are hungry and homeless. And it makes us feel ashamed of all that we have when we take so much for granted without realizing how fortunate we are. Diolch am bob eglwys sydd yn trefnu i ddangos cariad Iesu mewn ffyrdd ymarferol ar draws y byd. I'r anghenus a'r sawl sy'n ddigartref yn y byd.
Pryd bynnag y byddwn yn gweld rhywun yn gofyn am rodd ar strydoedd Caerdydd a Llundain, helpa ni i feddwl sut y dylem ymateb iddynt. Byddai'n dda i ni feddwl weithiau, mae Iesu ei hun sydd yn eistedd wrth ochr y stryd ac yn gofyn am ein cefnogaeth. Lord Jesus, we bring the homeless people of our world to you in a prayer, and ask that you will influence the governments of the world to reach out in a humane and loving way. Wrth i ni feddwl am ddwylo Iesu heddiw, yn cyfeirio, cefnogi a charu pobl, helpa ni gofio plant o bob iaith, ym mhob math o sefyllfaoedd anodd, a hynny mewn teuluoedd yn eu hangen, a dangos ein bod yn ei gweld ac yn meddwl amdanynt. Thank you, Lord, for remembering us and sharing your love and grace with each and one of us. Bind us together with cords that cannot be broken in the name of Jesus. Amen. Iawn, gawn ni gyd ganu'r emyn ola felly, sef 714. Let us join in singing the last hymn, which is 714. Arglwydd, dangos i mi heddiw sut i gychwyn ar fy nhaith, sut i drefnu holl flynyddoedd fy nyfodol yn dy waith. Tyn fi atat, tro fy ffyrdd i gyd yn fawl. Arglwydd, dal dy afael ynof ym mhob llawnder, ym mhob loes. Gwna fi'n llestyr i'r unweddau anfarwolwyd ar y groes. Tyn fi atat, tro fy mywyd oll yn fawl. Emyn 714.
Wel, y rhan Eglwys y Tabernacl, gai ddiolch yn fawr iawn i chi am y croeso cynnes. Fel wedodd Ann, mae perthynas clos iawn rhwng y ddwy eglwys, rhwng Tab a Castle Street. So ni'n dal dig bod chi wedi dwy'n robyddi wrthon ni, ond in all seriousness, we are humbled and honoured to be here this morning. Diolch yn fawr iawn i chi. Gwnewch chi ni gydweddio gyda'n gilydd. Gweddion. Ewch nawr gan gyhoeddi'r efengil, nid yn unig drwy eiriau, ond drwy weithredoedd, drwy'r hyn a ddywedwch a'r hyn a wnewch, a phwy yr ydych, boed i eraill wrth iddynt eich gyfarfod Crist, ac adnabod ei bresenoldeb bywiol dros dynt ei hunain. Amen.